פיין גיימער. אונז האלט מיר דא אין פרק י', און אזוי ווי מיילעך האט נעכטן מעורר געווען אז ס'איז נאך דא נאך אביסל ווי ס'קען גיין אויף ארויף, און ס'גייט גיין דא קומט עס בעצם צו די קליימעקס. סאו מ'האט געזען ווי סוקסעספול שלמה המלך איז געווען מצד ערשטנס, ברוחניות, ער האט געבויט די בית השם, ער האט געבויט די בית המלך, ער האט געדאווענט די געוואלדיגע תפילה, און די אייבערשטער האט אנגענומען די תפילה, און נאכדעם האט מען געזען אז וואס שלמה האט אלץ געבויט, שלמה האט געבויט ריזיגע שטעט, גזר און לכיש, וואס זענען די שטעט וואס איז געשטאנען, גזר, חצור, מגידו, גזר, די אלע שטעט האט ער געבויט, און בית חורון תחתון, בעלת, תדמור, און ס'איז געווען שטעט וואס איז געווען מיוחד פאר טעקס קאלעקשאן, ס'איז געווען שטעט פאר די פערד, פאר די פרשים, בקיצור, שלמה המלך בעצם יעצט איז אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע, ער שטייט ער זיצט אויף א מורא'דיגע מלוכה, און עד כדי כך אז ער האט געהאט אלידזשענס פון דא און פון דארט, אבער מען האט געהערט, מען האט געהערט פון די גאנצע וועלט זענען מענטשן געקומען צו פארן. יעצט פארוואס איז מען געקומען צו פארן? איז וואלסטו געזאגט, איך געדענק איך האב אמאל געהערט א א פראפעסאר רעדן האט ער געזאגט אז די היינטיגע דור איז א מורא'דיגע דור, ווייל הונדערט יאר צוריק ווער זענען געווען די רייכסטע מענטשן אין די וועלט? זענען געווען אויל בעראנס און מענטשן וואס האבן סטיל, די חברה וואס קאול, זיי זענען געווען די רייכסטע מענטשן, די וואס האבן געהאט די מאנאפאלי אויף אויל מיט קאול און סטיל און די מיני זאכן, די רעילראודס. היינט פון די צען רייכסטע מענטשן, מסתם פינף זעקס פון זיי זענען גיקס. פשוטו כמשמעו, זיי זענען רייך וועגן זייער שכל. ביל געיטס, סטיוו דזשאבס בימיו, מארק זאקערבערג, אילאן מאסק, די אלע חברה, די סיבה וואס זיי זענען רייך איז וועגן איז וועגן זיי זענען דזשיניעסעס, יא, מיינינג ס'האט נישט מיט קיין, ס'איז זייער שכל וואס האט זיי, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך בעצם, הלא דבר הוא, יא, מיינינג ס'איז א נייע מין זאך אז אין די היינטיגע וועלט די וועג ווי אזוי איז פשוט מצד חכמה איז ס'גיבט אביסל מער א וועליו, יא, יענער איז נישט רייך סתם ווייל ער האט אסאך אויל, זיין גרעסטע עסעט איז זיין שכל. ס'איז א מורא'דיגע זאך. יעצט פארשטייט זיך איינמאל איינער איז שוין סוקסעספול האט ער געלט, אבער די איידיע שבו איז א גרויסע חידוש. על כל פנים, צו שלמה המלך איז מען געקומען צו פארן, און דאס איז בעצם א מורא'דיגע מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, להבדיל פארשטייט זיך פון אלע חברה, אבער שלמה המלך'ס האט געבויט, האט געטון, האט געמאכט, אבער די חידוש איז געווען, מ'האט געזען מלכות שבא און מלכת שבא, שבא איז ווי יעמען איז, יעצט מענטשן מיינען ס'הייסט תימן, יעמען הייסט נישט תימן, ווען ס'שטייט אין תנך תימן מיינט עס די דרום זייט פון ארץ ישראל, תימנא מיינט דרום זייט, תימן מיינט בעצם ווי אדום איז היינט, דאס איז ווי אדום איז, היינט איז נישטא קיין אדום אבער ס'איז בעצם דזשארדן צו סאוט, ס'איז בעצם סאוט דזשארדן, ס'איז די ס'איז די אנדערע זייט פון ים המלח, און אביסל מער סאוט, דאס איז תימן. די זייט פון די די ארץ ישראל'דיגע זייט, די היינטיגע מדינת ישראל'דיגע זייט פון ים המלח איז נישט אדום? קען זיין אויכעט, יא, קען זיין אויכעט אדום. על כל פנים איז, יא, קען זיין, איך בין נישט קלאר. איז, ניין איך מיין אז נישט, אבער איך מיין ס'איז די אנדערע זייט פון ים המלח. על כל פנים, יעמען, דאס הייסט תימן פשוט ווייל ס'איז דא, קיינער רופט עס נישט תימן אין די וועלט, ס'הייסט יאמאן, יא דאס איז די נאמען פון די פלאץ. על כל פנים אין די צייטן פון די מקרא האט עס געהייסן שבא. און אין נעטשרעל ריסארסעס איז עס מורא'דיג מורא'דיג רייך געווען, קען זיין מ'האט שוין אלץ אביוזד, אבער אין די אמאליגע וועלט די זאכן וואס זענען געווען וועליובעל פארשטייט זיך געווען גאלד וואס איז געווען בכלל אין אפריקע, אפריקע בכלל, אפריקע איז די רייכסטע פלאץ אין די וועלט פון נעטשרעל ריסארסעס, ס'איז די גאנצע וועלט. וואס האט תימן מיט אפריקע? ווי איז יעמען? יעמען איז אונטער סאודי אראביע. יעמען איז? אונטער סאודי אראביע. נו, ווי איז עס? ווי איז עס? ס'איז אין עיזשע, ס'איז אין ס'איז אין די אנדערע זייט. אנדערע זייט פון די פון די פון די ס'איז די רעכטע זייט, ס'איז נישט אין אפריקע. ס'איז אין ס'איז ס'איז נישט אין אפריקע? אה ניין ס'איז אפריקע איז טאקע אידזשיפט, איטיאפיע, אונטער דעם. אקעי אבער ס'איז די אנדערע זייט פון ס'איז די אנדערע זייט פון די פון די ים. על כל פנים איז דאס איז אופיר, אופיר איז מסתם טאקע ערגעץ דארט, און דארט, על כל פנים איז יעמען איז מורא'דיג איז מורא'דיג רייך. געווען, סיי אין גאלד און אין ספייסעס. אין די אין די אין די אלטע וועלט, ספייסעס איז געווען די מאוסט די מאוסט ווערדפולע זאך. די מענטשן זענען געגאנגען זוכן אמעריקע, בעצם, זענען האבן געזוכט ספייסעס, זיי האבן בכלל נישט געזוכט אמעריקע. זיי האבן געזוכט ספייסעס ווייל דעמאלטס האט מען געצאלט די סוחרים בעיסיקלי, עס איז געווען די ספייס, יא די ספייס טרעיד וואס וואס מען האט געברענגט פון ווייט אין עיזשע, ממש ווייט ווייט אין עיזשע, און דאס איז אדורך געקומען טויזענטע אראבישע סוחרים אינצווישן, און כל מיני עיזשען סוחרים וואס יעדער איינער האט גענומען א, יעדער איינער האט געהייקט די פרייז, און קלאווס, כ'מיין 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 זיי האבן געזוכט קלאווס, וואס האבן זיי געזוכט? זיי האבן געזוכט, וועלכע ספייסעס איז געווען? ניין ניין ניין, נישט סינעמאן. נאטמעג אפשר? וועלכע? ניין ס'איז געווען א ספייס, אפשר נאטמעג כ'ווייס נישט וועלכע. קיצור ס'איז געווען אפאר ספייסעס וואס וועגן דעם האבן זיי פשוט, דאס איז געווען די גאנצע עקספעדישן איז געווען צו גיין שאפן די ספייסעס, נו זיי האבן אריינגעבאמפט אין אמעריקע. נו זיי האבן אריינגעבאמפט אין אמעריקע בטעות. על כל פנים, ניין די איידיע איז געווען אז אנשטאטס גיין יענע וועג און אדורכגיין די גאנצע וועלט, און צאלן פאר יעדעם איינעם תרומות ומעשרות, מ'וועט גיין די אנדערע וועג און מ'וועט אנקומען צו, און זיי זענען טאקע אנגעקומען דארט, און דאס איז טאקע געווען, ווען זיי זענען אנגעקומען אין די אנדערע זייט, נישט קאלאמבוס, אבער מעדזשעלען, איך ווייס נישט ווער עס איז געווען שפעטער וואס איז אנגעקומען די אנדערע זייט, דאס איז בעצם געווען זייער תכלית. מעדזשעלען איז געשטארבן, אבער דאס איז געווען בעצם די די תכלית. על כל פנים, מלכת שבא איז דעמאלטס שבא איז געווען איז געווען א קווין דעמאלטס, און זי שומעת את שמע שלמה, זי געהערט די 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 שמועות וועגן שלמה המלך, לשם השם, וואס מיינט דאס לשם השם? א מורא'דיגע לשון דא, וואס איז לשם השם? מורא'דיג אינטערעסאנטע לשון לשם השם. עס ממש גייט צוזאמען מיט אלעס וואס שלמה המלך האט געזאגט אז גם הנכרי, ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, שלמה המלך, שלמה המלך'ס חידוש ווען ער האט געבויט די בית המקדש, וואס חוץ פון דעם וואס האבן גערעדט וועגן די ענין פון תפילה, האט ער גערעדט וועגן די אספעקט פון די קידוש השם שבו, און דאס איז אז גוים וועלן הערן, וואס האט ער געזאגט אין זיין תפילה? ער האט געזאגט, וגם אל הנכרי אשר לא מעמך ישראל ובא מארץ רחוקה למען שמך, כי ישמעון את שמך הגדול ואת ידך החזקה ובזרועך הנטויה, ובאו והתפללו אל הבית הזה, אז פארוואס למען ידעו ומתכללים את שמך, ווייל זיי זאלן הערן און זאלן וויסן, די שמיעה, די קידוש השם איז געווען מורא'דיג חשוב ביי שלמה המלך, אז זאל נישט נאר זיין אז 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 מען זאל אז אידן זאלן וויסן פון די אייבערשטער, נאר די גאנצע וועלט וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, דאס איז בעצם די תכלית וואס שלמה המלך האט געזען, דאס איז בעצם די וויזשן פון אחרית הימים, אז אז די גאנצע וועלט וועט הערן פון די שם השם, און בעצם דאס איז טאקע מקוים געווארן ביי שלמה המלך אליין, אז זיין חכמה וואס איז געווען קאנעקטעד ווייל שלמה המלך די בית המלך מיט די בית השם גייען דאך אינאיינעם, און דאס אז מען האט געוואוסט אז שלמה המלך איז קלוג, איז נישט געווען אז ס'דא א קלוגע מלך אין ישראל, ס'איז דא אז ס'איז דא א מלך, ס'איז דא א קלוגע מלך, און דאס האט רעפלעקטעד אויף די אייבערשטער, דאס איז ווייל שלמה המלך'ס חכמה איז געווען קאנעקטעד מיט דבר השם, מיט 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 חכמת, און אזוי ווי יוסף הצדיק זאגט דארט אז פרעה גיבט אים א קאמפלימענט אז דו ביסט די סיי סיי יוסף און סיי דניאל איז אזוי. און זיי ביידע זאגן אז עס האט נישט מיט מיך, מבלעדי אלהים יענה שלום פרעה. איז די איידיע איז אז מיין חכמה איז נישט מיינס, מיין חכמה איז פון די אייבערשטער, און דאס איז געווען רעפלעקטעד ביי שלמה המלך אויך. ומלכת שבא שומעת את שמע שלמה לשם השם, ותבא לנסותו בחידות. איז זי געווען א קלוגע פרוי פארשטייט זיך, און זי האט געהאט אסאך חידות, יא, רידלס. יעצט מען רעדט נישט פון רידלס, איינער גייט אריבער די ברידזש אין ניין מינוט און די שומרים שטייען אויף יעדע פיר מינוט. איז מען רעדט דא פון מען רעדט פון פון לכאורה געוויסע פראבלעמס וואס א מלך האט, יא איך שטעל זיך פאר אז ס'איז נישט סתם רידלס אין די וועלט אריין, מען רעדט דא פון אמת'ע מסתם ערנסטע פראבלעמס וואס מענטשן אין לידערשיפ פאזישאנס האבן, וואס אסאך פון זיי האבן נישט קיין תירוצים, רייט? אסאך פון די זאכן בעצם זענען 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 פראבלעמס וואס יעדער פארשטייט די פראבלעם, זאגן מ'פארשטייט נישט קיין תירוצים, מ'קען זיין פארשטייט זיך מיט דעם אז זי האט געברענגט אסאך פון די פראבלעמס קען זיין האט זי אויך געהאט דזשענערעל, יא זי איז געווען א קלוגע פרוי לכאורה, זי האט געהאט פילאזאפיקעל פראבלעמס, עקזיסטענשעל פראבלעמס, ווער ווייסט וואסערע מינע חידות זי האט געהאט, איז זי געקומען מיט דעם צו שלמה המלך. אבער זי איז נישט געקומען ליידיגערהייט, ותבוא ירושלימה בחיל כבד מאוד, מיט א ריזיגע ארמי, מען רעדט נישט פון א ארמי, מען רעדט פון א א א קאנוואוי, יא, מיט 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 זי האט געברענגט א ריזיגע עולם מיט זיך, גמלים נושאים בשמים וזהב רב מאוד, ואבן יקרה, דיימאנדס, גאלד, ספייסעס, ותבא אל שלמה ותדבר אליו את כל אשר היה בלבבה, זי האט אויסגערעדט אלץ איר הארץ, בעצם נישט אויסגערעדט, אבער זי האט אראפגעלייגט אלע אירע זאכן וואס איז געווען אויפן הארץ אויפן טיש, און ויגד לה שלמה את כל דבריה, און שלמה האט איר געזאגט אלע אירע רייד, שלמה האט איר געזאגט אירע רייד. כ'מיין עס איז א מורא'דיגע לשון, דער לשון גראדע שטייט אויך ביי שמואל הנביא, איין מינוט לא היה דבר נעלם מן המלך אשר לא הגיד לה, נישט געווען קיין זאך וואס ער האט איר נישט געזאגט. יעדע זאך, נישט געווען קיין זאך וואס איז געווען נעלם פון די מלך, און יעדע זאך האט ער איר געזאגט, ער האט איר אלעס געזאגט, איז כל דבריה שטייט ביי שמואל, ביי שמואל הנביא אויך, שמואל שטייט ווען שאול איז געקומען צו אים האט ער געזאגט פאר שאול אלע שאול'ס רייד, וואס מיינט דאס, דו זאגסט אים, דו זאגסט אים זיינע דיבורים, נאר דארט איז עס לכאורה מכח הנבואה, אז ער האט אים געזאגט זאכן וואס ער האט נישט געזאגט, רייט? די קונץ, יעצט א נביא טוט עס, איז א נביא, פיין, א נביא האט דאך א, א נביא ווייסט, אבער חכם עדיף מנביא איז אז ווען איינער זאגט דיך עפעס אז דו זאלסט פארשטיין, יעצט דא א באקאנטע מעשה מיט די בית הלוי, יעצט פסח צייט, איז איז איינער געקומען פרעגן די בית הלוי צו מען קען מאכן ד' כוסות אויף מילך, איז קיצור די בית הלוי האט אים געשיקט געלט, די מעשה גייט די בית הלוי האט אים געשיקט געלט פאר ד' כוסות, יעצט קען זיין יענער האט טאקע געקומען בעטן פאר מילך, ער האט טאקע נישט געמיינט צו פרעגן פאר געלט, אבער א חכם פארשטייט אז איינער קומט ברענגען א מילך מיינט ער האט נישט קיין וויין, רייט? איז איז דאס איז גאנץ basic, אבער ווען איינער פרעגט א שאלה איז אייביג די קונץ צו פארשטיין וואס ליגט אונטער די שאלה, נישט וואס די שאלה, וואס איז יעצט סתם א מענטש נו, איז א חכם פארשטייט אביסל טיפער, יעצט א חכם ווי שלמה האט פארשטאנען בעצם מורא'דיגע מורא'דיגע טיפע זאכן, כל דבריה מיינט אז ער האט איר מסביר געווען וואס ווי זי קומט פון, יא, וואס זי, וואס האט דיך געברענגט צו די שאלה, איז די שאלה נישט וויכטיג, אין אנדערע ווערטער די שאלה קען מען ענטפערן א אנדערס מאל, פיין, ער האט זיכער געענטפערט די שאלה אויכעט, אבער די point איז נישט געווען די שאלה, די point איז געווען איז הגיד לה כל אשר בלבבה, ער האט איר געזאגט אירע דיבורים, דהיינו ער האט איר געברענגט בכלל וואס איז דיין train of thought וואס האט דיך געברענגט צו פרעגן אזא שאלה, און דאס איז די געוואלדיגע חכמה פון שלמה, וואס זי, יא, ותרא מלכת שבא את כל חכמת שלמה והבית אשר בנה, און חוץ פון דעם וואס זי האט געזען זיין wisdom, מסתם זיין wisdom אין פירן א מלכות, און wisdom אין life, און wisdom אין פארשטיין מענטשן, און wisdom בכלל, מען האט געזען אז שלמה המלך האט גערעדט על העצים ועל האבנים, און אויף פייגלעך, שלמה המלך האט פארשטאנען יעדע זאך אין די וועלט מיט א מורא'דיגע טיפקייט, איז איז חוץ פון דעם האט זי אויכעט געזען ווען זי איז געקומען דארט, האט געמאכט אויף איר א רושם די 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 building projects וואס ער האט געמאכט, די architecture מיט די בית המלך, מיט די בית המקדש, והבית אשר בנה, און נישט נאר דעם נאר די סדר מיט וואס ער האט געפירט זיין מלכות און מאכל שלחנו, ווי אזוי די עסן איז דארט צוגעגאנגען און מושב עבדיו, און ווי אזוי די די עבדים און די מעמד משרתיו און מלבושיהם, און די קליידער פון די משרתים, מסתם האבן זיי געהאט געוויסע, יעדער איינער לפי זיין דזשאב האט געהאט געוויסע קליידער, די סדר ווי עס האט זיך דארט געפירט די בית המלך איז איז געווען מיט א מורא'דיגע סדר מיט א מורא'דיגע חכמה. ומשקיו, ס'איז אסור המשקים, ועולותו אשר יעלה בית השם, די קרבנות ער ברענגט, ולא היה בה עוד רוח, און זי איז געווען basically overwhelmed פשוט פון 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 התפעלות, meaning ס'איז דא א געוויסע amount וויפיל מ'קען זען, און כאילו וואס א מענטש קען שוין נישט משיג זיין ווי קען זיין אז א מענטש exist. מיין cousin האט אמאל גענומען מיין טאטע ווען מיין טאטע האט געהאט די ישיבה, מיין טאטע האט אייביג געהאט פלענער וועגן די נייע בילדינג וואס די ישיבה גייט בויען, איז מען האט גע'חלומ'ט פון דעם, ס'איז דאך א מורא'דיגע זאך צו חלומ'ן, יא ארימע מענטשן האבן ליב צו חלומ'ן וועגן מען גייט געווינען די לאטערי וואס מען גייט טון, מיין טאטע האט גע'חלומ'ט מורא'דיג אסאך וואס מען גייט טון אין יענע בילדינג, מען גייט האבן דאס, בקיצור, איז מיין cousin געווען אין ארץ ישראל, האט ארום גענומען מיין טאטע זעהן בילדינגס פון ישיבות, פאר inspiration אז מען וועט קענען, ווייסט מען גייט בויען די בילדינג, קיצור, ער זאגט אז מ'איז אנגעקומען צו פאנאוויטש, האט טאטע געזאגט עד כאן, דאס איז שוין דמיונות, ס'איז דא זאכן וואס מען קען, נו, ס'איז דא אזאך וואס, דאס ס'איז דא א גבול ווי משוגע מען קען זיין, דאס איז א ס'איז נישט אין our reach בכלל, דאס איז בעצם די זאך. זי האט גערעדט מיט אים, זי האט געזען זיין חכמה, זי האט געזען זיין פאלאץ, זי האט געזען די משרתים מיט די עבדים, מיט די קליידער, מיט די סדר, מיט די בית השם, מיט די בית המלך, לא היה בה עוד רוח, ס'איז א מורא'דיגע לשון, זיי זענען plain געווען overwhelmed, עס איז דא א אנדערע פלאץ ווי שטייט די ווערטער אין תנך ולא היה בה עוד רוח, איז רחב הזונה האט געזאגט פאר די spies פון יהושע אז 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 אונז האמיר געהערט וועגן די ניסים פון קריעת ים סוף און דאס און דאס איז קיינער האט שוין נישט קיין רוח בעצם, ס'איז די לא היה בה עוד רוח מיינט ווערן overwhelmed פון הערן עפעס וואס מאכט אזא השפעה אויף א מענטש אז ס'נעמט אים אוועק פשוט אלע חושים, און דאס איז די idea פון וואס זי האט געפילט. ותאמר אל המלך, אמת היה הדבר אשר שמעתי בארצי, ס'איז אמת וואס איך האב געהערט על דבריך וחכמתך אויף אלע דיינע אלע דיינע זאכן וואס דו האסט אויפגעטון און אויף דיין חכמה, ולא האמנתי לדברים עד אשר באתי ותראנה עיני, איך האב נישט געגלייבט ביז איך האב עס אליין געזען, והנה לא הגיד לי החצי, מען האט מיך בכלל נישט, דאס איז וואס איך האב נישט געגלייבט, איז ניטאמאל האלב פון וואס ס'איז באמת. הוספת חכמה וטובה אל השמועה אשר שמעתי. דו האסט געטון סאך מער גוד און סאך מער חכמה, זאכן וואס בכלל מענטשן איי געס האבן נישט די קעפעסיטי צו רעדן אפילו, וואס זיי פארשטייען נישט דערצו. אשרי אנשיך, וואויל זענען דיינע מענטשן, אשרי עבדיך, וואויל זענען דיינע דיינע גוט פאר זיי, אלה העומדים לפניך תמיד השומעים את חכמתך, וואויל איז די אלע מענטשן וואס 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 זעען דאס יעדן טאג, רייט? זיי זענען פשוט מקנא געווען די מענטשן וואס וואס זיי וואס האבן די פארטשען צו וואוינען מיט אזא מלך, צו האבן אזא מלך, צו זיין אין זיין פרעזענס יעדן טאג. יהי ה' אלהיך ברוך, געלויבט זאל זיין דער באשעפער אשר חפץ בך וואס האט דיך געטשאוזן לסיתך על כסא ישראל, און דאס איז באהבת ה' את ישראל לעולם. זי פארשטייט, זי זאגט אז דאס אז די אייבערשטער האט געלויבט איז א גאט וואס האט געלייגט אזא מענטש אויפן בענקל. כאילו ממש די חסד וואס די אייבערשטער האט געטון פאר כלל ישראל זיי געגעבן וישימך למלך לעשות משפט וצדקה. און ותתן למלך מאה ועשרים ככר זהב, זי האט אים געגעבן מאה ועשרים ככר זהב. דאס איז דריי, מער ווי דריי א האלב טויזנט קילא פון גאלד. און מען רעדט פון פאונדס רעדט מען פון זיבן טויזנט פאונדס פון גאלד מער, זיבן א האלב טויזנט פאונדס פון גאלד, דאס איז טו פוינט טו, איז איז מען רעדט די היינטיגע רעיט איז עס בערך צוויי הונדערט דרייסיג פערציג מיליאן דאלער, אבער היינט איז גאלד טייער, על כל פנים איז זי געברענגט זייער אסאך גאלד, ובשמים הרבה מאוד ואבן יקרה, לא בא כבושם ההוא עוד לרוב, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזעלכע גוטע ספייסעס וואס וואס מ'האט וואס איז געווען בנמצא אשר נתן למלכה שבא למלך שלמה. ס'איז גראדע דא, פיין לאמיר גיין אביסל ווייטער, וגם אוני חירם, און די שיפן, יא מ'האט דאך נעכטן געזען אז חירם האט געהאלפן שלמה בויען א פליט, איז דאס איז בעצם די קי צו פראספעריטי איז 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 מעריטיים טרעיד, יא, דאס עפנט די גאנצע וועלט פאר פאר דאס איז די דאס האבן אויך געברענגט אשר נתן זהב מאופיר הייפער מאופיר, זיי האבן געברענגט עצי אלמוגים הרבה מאוד ואבן יקרה, זיי האבן אויך געברענגט מורא'דיגע טייערע האלץ און און גוטע שטיינער, ויעש המלך את עצי האלמוגים מסעד לבית השם ולבית המלך, וואס איז מסעד? טישן? בענקלעך? וואס איז מסעד? אה, איז דא שטייט מסילות. אין דברי הימים שטייט מסילות. איין מינוט. פאר די פלאר? אינטערעסאנט, איך ווייס נישט וואס עס איז. פיין. און ווי האלט מען דא? און וכינורות ונבלים לשרים, און פאר די זינגערס האבן זיי געמאכט אינסטרומענטס, לא בא כן עצי אלמוגים ולא נראה עד היום הזה, אזעלכע שיינע טייערע האלץ איז נישט געווען בכלל בנמצא אין די וועלט. והמלך שלמה נתן למלכה שבא את כל חפצה, און אין ריטורן, מלכה שבא האט געגעבן פאר שלמה, שלמה האט איר צוריק געגעבן אלעס וואס זי האט געוואלט, דהיינו, וואס האט שלמה המלך געקענט געבן בעצם אין זיין פאזישן, ארץ ישראל האט נישט קיין נעטשרעל גאלד, אבער וואס שלמה המלך האט געגעבן איז זיין חכמה, אלץ וואס זי האט, את כל חפצה אשר שאלה, יעדע זאך וואס זי האט אמאל געטראכט זי האט געוואלט פרעגן, מלבד אשר נתן לה כיד המלך שלמה, און בכלל וואס מען האט איר געגעבן אזוי ווי ס'פאסט פאר איינער וואס איז וואס פאסט פאר וואס א קעניג קען געבן, ותלך לארצה היא ועבדיה, און ס'איז דא געוויסע סאורסעס וואס איך ווייס נישט צו ווי שטארק זיי קומען צוריק אין חזל, אבער על כל פנים ס'איז דא שפעטע סאורסעס קען מען זאגן, מדרשים אבער שפעטע מדרשים, וואס זאגן אז נתן לה כל חפצה מיינט אז זי האט איר געגעבן א בעיבי. און די איתיאפיענס זענען זיך מתייחס צו שלמה המלך דורך די קווין אוו שיבא. די איתיאפיענס טענה'ן אז די מלכת שבא בעצם איז געקומען פון איתיאפיע, און זייער ליניעדזש, זייער גאנצע יחוס בעצם, איז איז ווייל זיי די יחוס איז אז זיי זענען אייניקלעך פון שלמה המלך ווייל דאס איז דאס איז דארט די קשר וואס איז געווארן איז עפעס ארויסגעקומען דערפון אויך פון דעם. פיין ס'דא אזא אראבישע מסורה, אזא איתיאפיען מסורה, ס'דא אזא זאך אין געוויסע מדרשים אויך, אבער איך ווייס נישט ווי וויפיל מ'דארף בענקן אויף דעם. אז וואס? נבוכדנצר? אה, אז רשי זאגט, כ'האב נישט געזען די רשי. אה, אז רשי זאגט עס. אה, כ'האב נישט געזען די רשי. ווי איז דאס? אה? ס'איז א צוגערינגלטע רשי, כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט. איין מינוט, איין מינוט. איך האב נישט די רשי. זעסט? ניין ניין ניין, דאס איז נישט די איינציגסטע זאך וואס איז אנגעקומען אין רשי דארט. וועלכע וועלכע פסוק? ער זאגט דא מהרי. איך זאג דיר, איך האב נישט די רשי. דאס איז איז על כל פנים איז דאס איז דא אזא מסורה, איך זאג נישט אבער פיין, על כל פנים איז דאס איז יעצט איך האב געזוכט פאר די ווארט, וואס איז די ווארט דא? איך האב דאך געזוכט, איך האב געציילט זיבן, איך האב געציילט אפאר איך האב נישט געטראפן, די ווארט וואס איך האב יא געטראפן, וואס שטייט יא זיבן מאל דא, איז די שורש שמע. און דאס איז בעצם א מורא'דיגע, דאס איז איך מיין די איידיע פון די פרק, אז אז מ'האט גע אז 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 מ'האט געהערט דערפון, יא, אזוי ווי ס'הייבט אן מלכות שבא שומעת את שם שלמה, די ווארט שמע שטייט זיבן מאל אין די פרק, אבער דאס איז די איידיע, די איידיע איז אז ס'איז נישט געבליבן אז שלמה המלך האט געבויט שטעט און האט געטון און געמאכט, ס'האט גערעש'ט אין די וועלט אז ס'איז דא א מלך וואס איז א חכם בשם השם, און נישט סתם א חכם, ער איז א חכם און אזוי ווי מלכה שבא זאגט אז מ'האט אפילו נישט געקענט גלייבן, און דאס מ'האט נישט געקענט גלייבן איז אפילו נישט האלב, און דאס איז געווען די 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 פינעקל פון מלכות ישראל ווי ס'איז אנגעקומען איז אז שלמה המלך האט א בית השם מיט א בית המלך וואס פירט זיך מיט א מורא'דיגע סדר מיט א מורא'דיגע חכמה וואס דאס איז געווען א שם דבר אין די גאנצע וועלט און און אינטערעסטינגלי שלמה המלך דאס איז געווען די נקודה שלמה המלך האט באקומען עלייס נישט דורך זיין שווערד נאר דורך זיין פערסאנאליטי און זיין חכמה און די שלום און די מנוחה, אזוי האט ער באקומען עלייס סיי פון צור סיי פון שבא און אופיר און אנדערע פלעצער. ויהי משקל הזהב אשר בא לשלמה בשנה אחת שש מאות ששים ושש ככר זהב. אקעי. איך האב נישט געמאכט די חשבון. לבד מאנשי התרים, דאס איז דאס איז וואס מען האט אים געברענגט, אדער טעקסעס אדער מתנות. דאס איז לבד מאנשי התרים, דאס איז סוחרים און מסחר הרוכלים וכל מלכי העיר ופרחי הארץ. בעיסיקלי מען האט, ארץ ישראל איז געעפנט געווארן אין א צייט פון שלום, אין א צייט פון מנוחה, אין א צייט פון מלחמה קען מען דאך נישט גיין פון איין פלאץ צום צווייטן. אבער איינע פון די געוואלדיגע תוצאות פון שלום איז אז מען קען קומען און פארן. און אז מען קען קומען און פארן, איז דא ריטשעס, איז דא געלט, איז דא עקסטשעינדזשעס, און עס איז דא אויך שיפן. בקיצור, די די תקופה פון שלמה המלך האט געברענגט אזא מין פראספעריטי צו ארץ ישראל, ס'איז געווען סוחרים פון פון ערב, דאס איז די אראביען פענינסולע, און פון און און כל מיני רוכלים און סוחרים פון די גאנצע וועלט, ויעש שלמה ויעש המלך שלמה מאתים ציני זהב שחוט, שש מאות זהב יעלה על צינה אחת, צינים זענען אזעלכע גרויסע שילדס, ושלוש מאות מגינים זהב שחוט שלש מנים זהב יעלה על המגן האחת וינעם המלך בית יער הלבנון, דאס איז פאר דעקאר, אבער די גרויסע ארמאר האט מען געמאכט פון גאלד, און דאס איז געווען אין די בית יער הלבנון, דאס איז געווען די פאלאץ פון שלמה המלך וואס אונז האמיר געזען אין פרק ו ז. ויעש המלך כסא שן גדול, ער האט געמאכט א שטיל פון אייווערי, יא, דאס איז אויך מורא'דיג טייער, אייווערי, אייווערי איז די טאסקס פון עלעפענטס, יא. ס'איז נישט געווען טייער יענע צייט. ס'איז, זעסט דאך אז ס'איז טייער, איז ס'ווערט דא דערמאנט אין די, ס'איז ס'איז טייער ווייל וויפיל עלעפענטס איז דא, און און ניין, טרעיד דארף שטיין יעדע זאך וואס איז נישט דא דא, און מ'דארף ברענגען פון ווייט אוועק, און יעדע עלעפענט האט צוויי, איז אזוי דאס. על כל פנים, ויעש המלך כסא גדול, כסא שן גדול, ויצפהו זהב מופז, און ער האט מצפה געווען מיט זהב, מופז ווייס איך וואס דאס מיינט, וואס מיינט מופז? גלאנצעדיג. גלאנצעדיג, אקעי. שש מעלות דער בענקל, שש מעלות לכסא, אינטערעסאנטע ספעלינג דא פאר די ווארט כסא, שש מעלות לכסא וראש עגול לכסא מאחריו, וידות מזה ומזה, עס גיבט א גרויסע בעק, דאס איז דאס איז מיט גרויסע שיינע הענטלעך על מקום השוות, ושנים אריות עומדין אצל הידות, בעיסיקלי ס'איז צוויי גאלדענע לייבן זענען געווען ביי די ביי די ביי די הענטלעך רייט די צוויי לייבן די הענטלעך זענען געווען צוויי גרויסע לייבן און ושנים עשר אריים און צוועלף לייבן איז פארשטייט זיך צוועלף שבטי ישראל עומדים שם על שש המעלות מזה ומזה אויף יעדע סטעפ איז געווען צוויי איז געווען זעקס זעקס סטעפס יעדע זייט יעדע סטעפ האט געהאט צוויי לייבן פון ביידע זייטן ס'איז צוועלף לייבן. עומדים שם על שש המעלות מזה ומזה, לא נעשה כן לכל ממלכות קיין קיין קעניג האט נישט געהאט אזא שיינע שטיל, וכל כלי משקה המלך שלמה זהב, וכל כלי בית יער הלבנון זהב, סגור, אין כסף, נישט דא דארט קיין זילבער אין די גאנצע פלאץ קען מען נישט טרעפן קיין זילבער, לא נחשב בימי שלמה מאומה, כסף איז גארנישט געווען ווערד בעצם אין ימי שלמה, עס איז געווען אזא שפע פון גאלד אז זילבער האט מען בכלל נישט אריינגעברענגט, עס איז געווען א בזיון, עס איז גארנישט געווען ווערד, כי אני תרשיש למלך בים, ער האט געהאט די גרויסע טייערע די בעסטע שיפן אין די וועלט זענען געווען די שיפן פון תרשיש, און ער האט געהאט שיפן פון תרשיש עם אני חירם צוזאמען מיט חירם'ס פליט זענען געווען עלייס, אחת לשלש שנים תבוא אני תרשיש נושאי זהב וכסף שנהבים וקופים ותוכיים. זיי האבן געברענגט, די גרויסע ריזיגע שיפן האבן געברענגט גאלד, זילבער, שנהבים איז אייווארי לכאורה, קופים איז מאנקיס, און תוכיים איז פשטות ניין, ס'איז ווי הייסן זיי? פיקאקס. אזוי טענה'ט יודא פעלער. יא אין עברית היינט מיינט עס א פעראט. אבער די מאן די פעליקס טענה'ט אז ס'מיינט א פיקאק. ביי די וועי זענען כשר פיקאקס. ס'דא א מסורה אין תימן אז זיי זענען כשר. סאו אויב ס'גייט דיך אמאל, ס'שמעקט דיך אמאל א פיקאק, קענסטו אים שעכטן, ברענג אים צו א שוחט, קענסט עסן. ויגדל המלך שלמה מכל מלכי הארץ לעושר ולחכמה, סיי אין עושר און סיי אין חכמה, דאס גייט ביי שלמה האנט אין האנט, וכל הארץ מבקשים את פני שלמה לשמוע את חכמתו אשר נתן אלקים בלבו. והמה מביאים איש מנחתו, יעדער וואס קומט הערן זיין געוואלדיגע חכמה, יעדער וויל זען, יעדער וויל זען פון די פענאמענאן וואס דאס איז שלמה המלך, והמה מביאים איש מנחתו כלי כסף כלי זהב ושלמות, שיינע קליידער, ונשק און ארמער, בשמים, סוסים, פרדים, פרדים זענען מיולס, דבר שנה בשנה. דאס איז בעצם ס'קומט א געפארעכטס פון די גאנצע וועלט, שומעים את חכמתו, קיווארד איז שומעים, יעדער הערט, יעדער ווייסט, ס'טוט זיך, ס'רעש'ט זיך, אז ס'איז דא א מלך וואס איזממש א אדם השלם. ויאסף שלמה רכב ופרשים, און ער האט צוזאמגענומען רכב, טשעריעטס און פערדן, ויהיו לו אלף וארבע מאות רכב, ער האט געהאט טויזנט פיר הונדערט טשעריעטס, שנים עשר אלף פרשים, 12,000 פרשים איז איז פערדן, פאר מלחמה, וינחם בערי הרכב, מען האט דאך פריער שוין געזען אז עס איז געווען ספעשל שטעט פאר דעם, ועם המלך בירושלים איז אויך געווען פאר אים אין ירושלים. ויתן המלך את הכסף בירושלים כאבנים, עס איז געווען עס האט זיך געגאסן זילבער דארט אין ירושלים, נישט אין די בית המלך, אין די בית המלך, אין די בית השם איז אלץ געווען זילבער, עס איז בכלל נישט אריינגעקומען אין די הויז זילבער, אלץ איז געווען גאלד, נישט אריינגעקומען קיין זילבער, אבער אין די שטאט, דארט האט מען געווארפן אלע זילבער פאר די פאר די קעץ, ס'איז געווען אזויפיל זילבער יעדער קען נעמען, און ס'איז געווען כאבנים, ואת ארזים און טייערע האלץ וואס מען האט געדארפט ברענגען פון חירם דארט, וואס איז בעצם מורא'דיגע חשוב'ע האלץ, איז דאס האט מען געגעבן נתן כשקמים אשר בשפלה לרוב, אזוי ווי אילני סרק, אזוי ווי ביליגע ביימער, איז אזוי האט זיך געווארפן ארזים, ווייל מען האט געברענגט עצי אלמוגים, יא? מען האט געברענגט עצי אלמוגים האט מען פריער געזען איז די גאר גאר טייערע האלץ וואס מען האט געברענגט פון אפריקע, פון כ'ווייס נישט ווי, פון אפריקע אדער פון יעמען. ומוצא הסוסים אשר לשלמה ממצרים, די די מען האט אימפארטעד פערדן פון מצרים ומקוה סוחרי המלך יקחו מקוה במחיר. ווארט א מינוט, ותעלה ותצא המרכבה ממצרים, ס'האט געקאסט בשש מאות כסף, וסוס בחמישים ומאה, וכן לכל מלכי החתים ולמלכי ארם בידם יוציאו, די סוחרים, די מקוה, איז לאמיר פשוט זעהן דא א מינוט, איז פון דארט איז געקומען די אלע פערדן, געב מיך א סעקנד. וואס זאגט ער? א מינוט. מקוה סוחרי המלך יקחו מקוה במחיר, ס'איז סתם די קליידער, אזוי זאגן די מפרשים, מ'רעדט פון טייערע קליידער. ווי קומט עס דא אריין? מ'רעדט פון פערדן אבער. צוזאמען מיט די פערדן האט מען דאס געקויפט. ניין ס'איז פאני. איין מינוט לאמיר פשוט זעהן וואס דאס מיינט. יא. על כל פנים איז די איז און דא קומט אן שלמה המלך'ס מלכות און מלכות ישראל, מלכות השם בעצם, קומט אן צו די קליימעקס. און דאס איז בעצם שלמה נאכן בויען די בית השם, נאכן בויען די בית המלך, און נאך די אלע גאלד און זילבער און וואס עס האט גענומען צו בויען, און די אלעס די אלידזשענסעס וואס ער האט געמאכט בזמן שלום, און די שם השלמה וואס די גאנצע וועלט הערט, און די שם השלמה איז דאך אייביג פארבינדן מיט שם השם, און ממילא יעצט איז בעצם מצד די פערספעקטיוו אויב דו זומסט ארויס איז כלל ישראל איז אנגעקומען לא נפל מכל דבריו ארצה וואס די אייבערשטער האט געזאגט גייט געשען צו כלל ישראל, כלל ישראל איז אנגעקומען צו ממש אם בחוקותי תלכו ונתתי גשמיכם בעתם, איש תחת גפנו איש תחת תאנתו והשבתי חיה רעה מן הארץ, שוין נישטא קיין מלחמות, חרב לא יעבור בארצכם, נישטא קיין מלחמות, פארקערט, דא מען ברענגט פון די גאנצע וועלט ברענגט מען גאלד און זילבער און ספייסעס און טייערע זאכן, מענטשן קומען זען בכלל שלמה המלך צו האבן א פיס פון אים, פשוט צו זען די גרויסקייט, צו זען די דאס, און. און ס'איז מורא'דיג אין די וועלט, און די איינציגסטע זאך וואס קען וואס קען דאס דאס איז יומען נעיטשער. אזוי ווי שלמה המלך זאגט, אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבער על כל פנים, דאס איז א מארגן, פאר דעם קען מען היינט נאך אפרישיעטן ווי ווייט כלל ישראל איז אנגעקומען און בעצם חזל חזל זאגן, וואס? ס'איז קיינמאל נישט געווען, ניין, ס'איז נישט געווען, חזל זאגן אז מ'האט נישט מקבל געווען קיין גרים אין יענע צייט ווייל ווייל ס'איז געווען אזוי גוט פאר די אידן, דאס איז נישט, מ'קען נישט יעצט, מ'קען נישט יעצט בעטן דאס.